ni sala bai kai jago hini hinke sini ha sakani sini ha ni malik bubagran bibi song oino jat bai kai jag bai maka bong no kai tangai comment khai laya tang videos na mai relaya la ha ara ke khomra kre o khom lam sogo joto tipra sa lukurong no norok o video ni mang peli nugui man khana je khorok sa sini tipra jak boroi bo sai khanari ka je sini tipra jak boroi rok jesa jati baifan kajak thang eba wan sarok baifan kajak thang kuno hamyata sadi hinai saka ingke seng aro wan suktai kalayo sini tiprasa berirok gobang mano tini wan jaito khani bor rok bai kajagai laso hingke bothar jago rompre jago aba haimang se enggai tong seng joto tiprasa lukurong no tabok tiprajak berirok kubon jati eba wan jairok bai kajang mani belai khe sajak ya angjago tamni hamale sini bongso eba sini tiprasa bongso nadi seng komsi aboni bisingo tomongno boni jati bai kajagai thangake tebo sini bongsorok kemaui thanai aboni bagino जों obono muthak thai kalayo tai je o bukhokjak saka bo tebo sini bubagra no hamya bo kok saka nadi bubagra bosuni borok kubun jati bai kajago obahai hini saka hingke जों saimana nango je bubagra ni bongson borok hingke je purpano jat kotor bai kajago agi ni simino aboni bagino je o bukhokjak je oro bo haino bini bukhoktei kok saka tai kwbangma sini tipra sarok no o bukhokjak no tabo kwbangma hamya comment khaikya hingke aboni bagino जों kaham ke bujina nangnai aboni bagino जों kok sanani sekang kaham ke wan suktai kalayo tai je o bukhokjak haino social media o phayai bo bujiya sujiani haino je sini bubagra bongsono bo hamya kok saka tai sini tipra sarong no bo hamya samano kalai khatam ni himale comment hamya khaimani bo jespan sateng anai sini tipra sarok abono जों kaham ke bujilayai phainai salogo kubun bong sobai kaje akarai sini jat borok baino kaja khe belai khena hamnai tai sini dop habo kusugo kanai hingke joto tipra salukurok norok buji mangkhana tomungno norok ano support khlaike tebo han manai bekhaba sanai aboni bagino norongni hamjangma support salborom no nango tai norongni hamjangma salborom no riu tong hingke tai jotono ma hambai sini ki brazil buri rong jadi no oino bosoni sala bai kai jak hake seng joto joli jak layo ki brasa sala ro bojol jak layo buro bojol jol jak layo ki brasa selama li ada bunyi do fani borok bai kai jak hene Elizabeth kolonyon nai di bom ska bini video hamya ka khale ka comment hamya relai ka bunyi bosong ni sala bai kai jago hene hinke sini ha sakani sini ha ni malik bubagran bibi song oino jat bai kai jak bai maka bong no kai tangai comment khai laya tang videos na mai relaya la ha ara ke khomra kre o comment hamya khaine rok videos namne rok snam la bong na tibo